Яна Викторовнаҕа истиҥник махтанабыт уонна ыҥырыыбытын ылынан ыраах Сунтаар сириттэн кэлбит дьоммутугар махтанан тураммыт эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Сыанаҕа ыҥырабыт Альбина Алексеевна Федорованы, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан холбоһуктаах түмэл дириэктэрин уонна Эмма Васильевна Васильеваны, эмиэ бу түмэл фондаҕа сүрүн харайааччытын. Сүүрбэ биэскэ эмэ кэлбиттэрэ дуу? Кэлэ, уже биэс сыл. Уйгу сирэ Уус Алдан. Биһиги Сунтаар улууһуттан отон уже номнуо диэххэ номнуо Уус Алданы кытта алтыһан үлэлээбиппит арыт ыраатта. Ону даҕатан эттээх өссө салгыы этэр буоллахха, мин Уус Алданы кытта аймахтастым. Уус Алдан кыыһын мин уолум кэргэн ылла. Онон Уус Алдан Оннуттан биһиги хас үһүс биэстии сыл буола-буолабыт Арчы түмсүүтүн үбүлүөйдэригэр эбэһээт кэлэбит. Аан бастаан аан бастаан Бээрийэҕэ барбыппыт һэм наадык ыарахан айан этэ. Онно баран дьон бараммыт наһаа сөбүлээбиппит. Дэрэ туос диэн дьэ кырдьык сырдык, сылаас эйгэтэ хас биирдии хахаҕа оттон сүрэҕэр, быарыгар олох чугас буолуохтаах диэн толкуйдуубут. Оннуттан ол кэрэ, кэрэни барытын дьоҥҥо Саха Республикатыгар иҥэрэ сылдьар баарчы кулууптарын кулууп халайааччытыгар Варвара Тихоновнаҕа уонна кэрэ-мааны далбар хотуттарга, кыргыттарга, дьүөгэлэргэ улаханнык махтанабыт уонна эһиги үлэҕит өссө тахсыылаах буоллун, инникилээх буоллун. Уонна биһиэхэ бу Варвара Тихоновнаны хаастаах иин дииллэр даҕаны мэхэдэрини тиэбэппин хэп кини холор биһи ол бээрийэҕэ бараары Дэнэн кылайан барбыппыт акылама барбаары диэхэнэбинэн хэп самаан сайын ыһыахха Сунтаарга кэлбитэ өссө хас даҕаны красавытыыккаҕа хэп биэ кымыһын илдьэ кэлбит этэ да хэп просто өһөхпүппүппи айбыын бачча тиигэ бачча ыраах отуйдаах кыргыттар да отойунан чэ эһиги үлэҕит баар буоллун эһиги бэйэҕит баар буолуҥ уонна биһи диэки булгуччу кэлээриҥ биһиэхэ дьэ үөрүөххүппүт да Кэлээччи онон эһиилги 25 сылга Сэргэ Зверев 125 сылын туолар уонна онно Республиканскай улахан ыһыах ыһыллыахта ыһыллаары бэлэмнэнэ турар. Дьэ бу түһүлгэҕэ ытык ыалдьыт буолаҥҥыт кэлэҥҥит бу кэлбит ыалдьыттарга туоскут, көмүс туоскутун дьоҥҥо көрдөрөҥҥүт сөхтөрүм диэммин ыҥырыахпытын баҕарабыт сэр. Онтон итини этэн туран Мин эмиэ хаҥаран кэбиһиэм. Эҕэрдэхэй күндү. Ото мин эмиэ аймахтыы буолбуппут. Мин быраатым, племяннигым эмиэ бу эһиги кыыскытын кэргэн ылан манна үс номнуо үс оҕолоох ыал аҕата. Айа тута хамсыы сылдьар уол. Хэп уонна ото чахчы биһиги биһиги бу Арчы түмсүүтүн кытта алтыспыппыт наһаа үчүгэй. Онон Варвара Тихоновна ото бэйэбит ийэбит, эбээбит курдук мэлдьи тобоннаһан кэпсэтэбит. Кини мэлдьи эппиэттиир туох эбит буолла даҕаны сүбэ-ама биэрэр. Онон барҕа махтал, эн бааргар, эн биһи таспытыгар мэлдьи бииргэ буоларгар. Уонна кыргыттар наһаа да үчүгэй дьарыктааххыт, наһаа иҥсэрэбит. Ото биһи уолаттарбыт бу маннык туосчут кыргыттара инчэкэлэллэрэ буоллаар диэн Сунтаар Сунтаар уолаттара диэн иҥсэрэбит эрэ. Иҥсэрэн? Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын салалтатыттан махтал сурук туттарыллар. Ааҕан иһитиннэриэм һэ. Ытыктабыллаах Варвара Тихоновна, Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын салалтатын аатыттан Арчы туосчуттар түмсүүлэрэ 30 сылын бэлиэтиир үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит! Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылын көрсө Кулун кугас аттаах Куллустай Бэргэн олоҥхо туруоруутугар уонтан тахса саар ыаҕас тигэн көмөлөспүккүтүгэр барҕа махталбытын тириэрдэбит. Ырааҕы аахсыбакка, уһун айаны тулуйан, Сунтаарга кэлэн маастар-кылаастары, анал үөрэхтэри ыытан сатабылгытын тарҕатаргытын үрдүктүк сыаналыыбыт. Уран тарбахтаах Бээрийэ туосчуттара буолан, Саха сиригэр биллэргитинэн киэн туттабыт. Инникитин даҕаны эйигин кытта ыкса ситимнээхтик бииргэ үлэлиэхпит диэн эрэнэбит, чугас дьоҥҥор сир үрдүгэр баар үтүөнү, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, уһун үйэлээх олоҕу, дьолу-соргуну, ыраас халлааны баҕарабыт. Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын салалтатын салайааччыта Саргылана Дмитриевна Омукова. Бу хаар ыаҕас көбүлэлэспит түмсүү түмсүү кыттыылаахтарыгар Зинаида Александровнаҕа эмиэ махтал сурук Екатерина Александровнаҕа кыттыылаахтарыгар Прокопья Артемовнаҕа Ити култуура халамтатын эҕэрдэтин туттардылар. Билиим былана бии бэйэбит түмэлбит эҕэрдэтин этиэхпитин баҕарабыт. Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгин Арчы туосчуттар түмсүүлэрэ 30 сыллаах үлэҕитин көрдөрөр Өбүгэ ситимэ диэн кинигэ күн сирин көрбүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүтүн Саха Өрөспүүбүлүкэтин өһүллүбэт үгэһин күн өҥнөөх туостан иһит, хомуос, моҕол ураһа курдук баараҕай үлэлэри баараҕай үлэлэр хаҥыы туралларыгар эһиги кылааккыт улаханын туоһулаан, ааккытын ааттатан, суон сурахтаах буолан туругурда турдуннар. Бу бэлиэ түгэҥҥитинэн сиэттэрэн баҕа санааҕыт барҕара турдун, ыра санааҕыт ыпсан истин, туппуккут тубустун, толкуйдаабыккыт тобулуннун, дьаныардаах үлэҕит өссө үрдүктэн үрдүккэ чыпчааллары дабайар үктэл буоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Салайааччы Альбина Алексеевна Федорова. Сергеевна. Уонна сэмэй бэлэхтэн туттаран тэрийэбит. Түмсүүгэ бэйэҕит кэстиэххит буоллаҕа Оттон бу аайы хонуктаата биири бары убаастыыр туох баар Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр бу уус-уран оҥоһуктары сайыннарыыга отой оҕотун курдук иитэн хас биирдии саха киһитин дууһатыгар кылын таарыйар курдук бэйэтин туох баар өйүн-санаатын кэргэн, кэргэн, кэргэнин кытта иккиэн бииргэ сылдьаннар үлэлэһэннэр сүрдээх элбэх кыраларын уурбут дьоннорго уонна бу саамай убаастыыр киһибитигэр Яна Викторовна аҕай хонтаата юбилейа буолан ааспыта онуохаҕа биһиги буолбут ииспит хаайтарыылаах буолан кэлбэтэхпит ону бу түһүлгэҕэ кини кэлэр диэн олох быһаччы таайан тураммыт эһиги Ытыскыт сылаас тыаһын олох буолутаммыт, көрү-сэмэй эҕэрдэ суруктарын, ону кытта Сунтаар ювелирдара оҥорбут, ол эбэтэр булан Яна Викторовна бэйэм Тамара туттардахпыт буоллун. Махтанабыт. Эйэҕэс эҕэрдэтин ырыанан тиэрдэр Константин Васильев. Саатар биир таммах ахтылҕаммын Тыллыбыт тыллар, тыыннаах сыллар, тыын уһаталлар. Түс-түс-түс курулас, куһаттыр куурас, тимирдэн сыллас. Илийбит таҥас, иһигэр алҕас, мэниктиир эдэр саас. Сир халлаан ортото, кустук турбаанна. Сүтэрбит түһүммүн ойуулаан таһаарда. Күлүктээх былыттар күнүүлүүр курдуктар. Этини охсоллор, мөссүнүн сотоллор. Буруйдаах мин бэйэм, илийбит сэбэрэм, көстөр кисилэмэ. Билбиттии сэрэбиэй, мэлдьэһэр кэрэгэй, кэрэхтэн тэйимэ. Кэлиэхтээх этиҥ, сэрэппэккэ эттиҥ, элэккэ сиэттиҥ. Сыттыккар сытар, истиҥ сурукпар, ханнаны эппиэтиҥ. Сир халлаан ортото, кыстык курбаанна. Сүтэрбит күммүн ойуулаан таһаарда. Күлүктээх былыттар күнүүлүр курдуктар. Этини охсоллор, мөссүөнүн сотоллор. Сир халлаан ортото кустук турбаанна. Сүтэрбит күһүммүн ойуулаан таһаарда. Күлүктээх былыттар күнүүлүр курдуктар. Этини охсоллор, мөссүөнүн сотоллор. Сир халлаан ортото кустук турбаанна. Сүтэрбит күһүммүн ойуулаан. тыл барар Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын начальнигар Сергей Сергеевич Нафанаиловка. Үтүө мааны киһинэн убаастыбыллаах Яна Викторовна, убаастыбыллаах эдьиийдэрбит, мин оттон инник диэппин сөп. Онтон ыраахтан чугастан кэлбит ыҥырыылаах ыалдьыттар, эһигини бука барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх дьоро киэһэнэн Арчы туосчуттар түмсүүлэрэ тэриллибитэ 30 сылынан уонна кинилэр бу 30 сыл устата үлэлээбит үлэлэрин хамнастарын туоһулуур Өбүгэ ситимэ диэн кинигэ сүрэхтэнэр күнүнэн ититик исинник бука барыгытын Уус Алдан улууһун культураҕа салалтатын, бары култуура үлэһиттэрин, идэлээх союһун аатыттан эҕэрдэлиибин көҥүлэ. Кырдьык даҕаны бу 30 сыл устата 1994 сылтан бу Варвара Тихоновна салайыытынан бу түмсүү олус элбэҕи үлэлээн хамсаан кэллэ. Ол курдук бу кинилэр былыргы ампаардары, музейдары кэрийэн, бу былыргы биһи төрүттэрбит оҥорбут үлэлэрин саҥалыы тыыннаан, бэйэлэрин көрүүлэринэн эбэн, оноттон үтүгүннэрэн, майгынатан олус элбэх иһити-хомуоһу биһи былыргы төрүттэрбит оҥорбут малларын-салларын оҥорон кэллилэр. Бу биһиги бу үлэлэри көрөммүт биһиги олуһун үөрэбит, кэрэхсиибит. Биһиги бу түмсүү бу инники сылларга өссө үлэлиирин туһугар бу хас биирдии маастардар бары биир сомоҕо курдук үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ол курдук Бээрийэ нэһилиэгэр Туосчуттар диэн лааҕыр күннэтэ сыл ахсын ыытылла турар. Бу лааҕыртан баарыттан биһиги олуһун үөрэбит. Тоҕо диэтэр, бу кинилэр утумнарын салҕааччы дьоннор хайаатар даҕаны баар буолуохтаахтар. Онуттан бу эдьиийдэрбитигэр, эдьиийдэрбэр баҕарабын өссө даҕаны үлэҕит өссө үрдүк таһымҥа тахсарын туһугар. Онуттан тус бэйэҕитигэр, дьиэ кэргэҥҥитигэр баҕарабын дьолу, доруобуйаны, доруобуйа кыайарынан барытын оттон үлэлиэххэйин, хамсыаххайын. Онуттан бука барыгытыгар бу уран тарбахтаахтары өйүүр, кэрэхсиир дьоҥҥо эһиэхэ эмэ баҕарабын дьиэ кэргитигэр дьолу, соргуну уонна идэ диэн тураммын биһиги бэйэбит наҕараадаларбытын туттарарбытын көҥүллээн. Знаком «Народный мастер Усть-Алданского улуса» награждается Жиркова Варвара Петровна. Знаком «Народный мастер Усть-Алданского улуса» награждается Сергеева Мария Николаевна. сфере культурного развития улуса наградить знаком отличия за вклад в развитие культуры Усть-Алданского улуса Васильеву Светлану Федоровну. Онуттан мындыр түмсүү халаячыта боларын быһыытынан мындыр түмсүү адыттан эҕэрдэ суругу ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээн. Мындыр улуус уран уустарын түмсүүтэ 30 сыллаах үбүлүөйдээх күҥҥүтүнэн уонна өбүгэ ситимэ кинигэҕит сүрэхтэнэр биһирэминэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Дьоҕурдаах дьоһун-мааны дьоннордоох, көмүс тарбахтаах, инньэ сүүтүк тутуурдаах далбарай хотуттара, сылаас сырдык дьарыктаах арчы туосчуттар түмсүү талба талааннаахтара уйгу сирэ Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгэр уутуйан олохсуйбут улууканнаах ааттара уруйдата тураллар, айхаллата туойаллар. Биһиги туосчуттарбытынан киэн туттабыт. 185 нэһилиэнньэлээх Бээрийэ нэһилиэгэр 11 маастар, ол иһиттэн 5 норуот маастара, 6 уус-уран оҥоһук маастардара олороллор. Манна 30 сыл анараа өттүгэр Арчы диэн түмсүү тэринэн туоһунан дьарыктанан саҕалаабыккыт. Төрүт өбүгэ үгэһин куккутугар иҥэриҥҥит, кэлэр кэнчээри ыччакка ылбаҕай туоһу ыллатан, мандар ойуулаах туостан иһиттэри тигэҥҥит сөргүттүгүт. Эһиги оҥоһуктаргыт араас таһымнаах түһүлгэлэргэ Парижка, Москваҕа, Санкт-Петербурга, Казаньҥа, Бишкеккэ тиийэ саха туос иһитин хомуһун көрдөрбүккүт. Бу сыллар тухары Арчы түмсүүнү Варвара Тихоновна таһаарыылаахтык салайан кэллин. Солбуйааччыгынан Прасковья Николаевна эдэрдии эрчимнээхтик үлэлэһэр. Эһиги Борис Федорович Неустроев Мандурус бырайыагынан Моҕол ураһа тигиитигэр үлэлэһэн, өрөспүүбүлүкэ туосчуттарын көҕүлээн олоххо киллэрсибиккит. Мындырдар бары бииргэ тутуспутунан араас таһымнаах быыстапкаларга, олоҥхо ыһыахтарыгар улууспут аатын ааттатан кэллибит. Түмсүүбүт ыытар тэрээһиннэригэр көхтөөх кыттыыны ыла туруоҕуҥ. Үтүө сүбэҕитинэн, муударай киэҥ-холку санааҕытынан, олоххо тапталгытынан, үлэҕэ, тапталлаах идэҕитигэр, дьарыккытыгар бэриниигитинэн, эһиги олоххут алгыс эрэ аргыстаах, дьол эрэ доҕордоох, үөрүү эрэ ханыылаах буоллун диэн баҕа санаабыт бастыҥын аныыбыт. Ситиһии эрэ ситистин, дьол-соргу эрэ тусхойдун. Эҕэрдэни кытта мындыр түмсүү. Варвара Тихоновна Эҕэрдэлииргэ тыл барар Уус Алдан улууһун культура үлэһиттэрин идэлээх союһун председателигэр Галина Владимировна Аммосоваҕа. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтара, ытыктабыллаах Варвара Тихоновна уонна эн бу төрүттээбит Арчы Бээрийэтээҕи туосчуттар кулууптарын бары кыттыылаахтара. Эһигитини бүгүҥҥү дьоро күҥҥүтүнэн 30 сылгытын бэлиэтиир уонна эһиги айар үлэҕитин үйэтитэр кинигэ тахсыбытынан улуустааҕы культура үлэһиттэрин идэлээх сойуһун аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүлээн. 30 сыл диэн кырдьык эттэххэ төбө. Ол гынан баран бу сыллар усталарыгар иһи төһөлөөх элбэҕи тикпиккит буолуой, иһи төһөлөөх элбэх дьон хараҕын үөрдүбүккүт буолуой. Кырдьык даҕаны иһи тикпит ити наһаа үчүгэй дьэрикээн туоспутуттан киһи барыта хараҕа үөрэр, киһи барыта дууһата сырдыыр. Онон өссө даҕаны сүрдээх элбэх киһи өссө маннык эһиги салгыы иһидэҕитин салгыы ылан дьарыктаныан баҕарар буолуохтаах. Онон эһиги Бээрийэ сирэ мин хаста да сылдьыбытым сүрдээх кэрэ айылҕалаах сирди. Онон даҕаны буолуо бүгүн ити иһиттибит сүрдээх элбэх норуот маастардара, иистэнэр дьон, уһанар дьон бааллар диэн. Кырдьык даҕаны бу айылҕа маанылаан айбыт сиригэр маннык үтүө талааннаах дьоннор олох үөскүүр буолуохтаахтар. Онон онно эбии сүрдээх үчүгэй уолаттардаах буоланнар, онно сүрдээх үчүгэй кийииттэр эмиэ, талааннаах кийииттэр кэлэннэр эмиэ ону ситэрэн-хоторон биэрбиттэр дии санаатым. Онуттан бу эһиги үлэҕит бу үбүгэ ситимин кырдьыкта салҕаатын, эһиги бу биһиги дьоммутун уонна кэлэр кэлиэнэ көлүөнэ ыччаты бу манныкка тигэргэ дөссө уһуйа турдун турдунар. Уонна диэн тураммын биһиги наҕараадалары туттарарбын көҥүллээҥ. Почетной грамотой Федерации профсоюзов Республики Саха-Якутия награждается Арсентьева Марьяна Терентьевна. Благодарность Якутского регионального отделения Всероссийского общественного движения «Матери России» вручается Васильевой Зинаиде Егоровне. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Уус Алдан уонна Абый улуустарын ветеринарнай управлениеларын начальнигар Степан Степанович Жирковка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах ыҥырыылаах ыалдьыттар, Арчы түмсүүтүн далбар хотуттара. Эһигини бу бүгүҥҥү түө мааны ытык күҥҥүтүнэн Александра Афанасьевна аатыттан аатынан сирэйдээммин бу 30 сыллаах үлэҕит, түмүккүт, кинигэҕит иитиллэн силигэ ситэн, кэмэ кэлэн тахсыбыт үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Бу санаан да көрдөххө, бу кинигэни ыллын да биир-икки күнүнэн син биир тахсыбат. Бу 30 сылы быһа бу Арчы түмсүү именно кинилэр оҕолоро диэххэ сөп. Именно кини дьэ кэмэ кэлэн, силигэ ситэн, иитиллэн, чочуллан, бу үөһэттэн айыллыбыт күнүгэр тахсыбыт күнүнэн өксүк төгүл ититик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна оттон эһиэхэ баҕарыам этэ бу күн сиригэр баар бары сырдыгы, кэрэни тус бэйэҕитигэр, чугас дьоҥҥутугар уонна оттон бу манна баар бары дьоҥҥо эмиэ кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бэйэм тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна оттон бу бэйэбит Митряд үһэппитигэр Александра Афанасьевнаҕа сэмэй бэлэхпитин уонна эҕэрдэ сурукпутун туттарарбытын көҥүллээх. Оттон этим этэ Александра Афанасьевнаттан биһиги ити эппит үтүө тылларбытын этэн тураҥҥыт туттараргытыгар баҕарабын. Уонна төгүл этэ бу Арчы түмсүүгэ именаттан бу бэриэри нэһилиэк буолбакка бүтүн улуус, республика аатын ааттата тураргытыгар бэйэм тус бэйэм ааппыттан барҕа махталбын этэбин. Уонна бу кэнэҕэскитин даҕаны бу кинигэ бу манан эрэ бүппэккэ аныгыскы кэмигэр бу Өбүгэ ситимэ диэн кинигэ өксө эбии чочуллан, саҥардыллан эмиэ туохха тиһиллэн тахсарыгар баҕа санаабын этэбин. Махталы кытта. Бүгүҥҥү дьоро күн үөрүүтүн үрдэтэн, ырыанан эҕэрдэтин тиэрдэр Сергей Никифоров. Истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр улуустааҕы кииннэммит библиотека тиһигин дириэктэрин солбуйааччы Марианна Александровна Сергеева. Үтүө күнүнэн бүгүн тэрээһин кыттыылаахтара бука барыбытын бүгүҥҥү сүрдээх истиҥ иэйиилээх, ураты тыыннаах дьоро күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Ытыктабыллаах Варвара Тихоновна Арчы түмсүү бары кыттыылаахтара. Эһигини улуустаах кииннэммит библиотека тиһигин администрациятын, элбэх ахсааннаах ааҕааччыларын аатыттан Бээрийэ нэһилиэгэр Тушиттар түмсүүлэрэ тэриллибитэ 30 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Эһиги сүрэххит иэйиитинэн, илиигит сылааһынан тиспит, туспут оҥоһуктаргыт дьон дууһатын уоскутар, уҕарытар, манньытар, сылаанньытар. Омук быһыытынан уратыбытын, кэрэбитин, бигэ туруктаах, ураты сиэрдээх, бөҕө тыыннаах буоларбытын өрө тутан илдьэ сылдьаргытыгар барҕа, барҕа махталбытын, билиниибитин тиэрдэбит. Туоска суруйар поэзияҕытын үрдүктүк сыаналыыбыт. Эһиэхэ саха айар-тутар нэһилиэстибэтигэр уһулуччу көмөнү уонна тирэҕи оҥорор маастардарга былыргыны тилиннэрэр, уруккуну эргитэр үйэлээх суруккут туола турарыгар омук быһыытынан үтүө үгэстэрбитин сайыннаран, кэскилбитин кэҥэтэн, үрдүк аартыгы эрчимнээхтик дабайа тураргытыгар баҕарабыт. Аал Луук Мас биир чээл күөх силигилиир лабаата буолаҥҥыт өссө да өр кэмҥэ чэлгийэ, чэчирии сайдаргытыгар алгыыбыт. Варвара Тихоновнаҕа бэйэбит аҕарга сурукпутун уонна хэмэ Уонна биһиги коллегабытын Марианна Николаевнаны бу кинигэ тахсыытыгар күүс-көмө уонна иннигэ киирбитинэн эҕэрдэлээн тураммыт улуустааҕы кииннэммит модельнай библиотека аатыттан эҕэрдэ сурукпутун туттарарбыт. Уонна эмиэ кыра эмиэ бэлэх. Махтал. Наҕараадалары туттараргар сыанаҕа ыҥырабыт Бээрийэ нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгын Петр Васильевич Васильевы. Биһиги дойдубут Бээрийэ бу айылҕаттан олох анаан-минээн туоһунан иистэнэн дьон айыллыбыт дойду. Ол курдук бу Ханды үрэҕин хаамай ортотугар сытар нэһилиэк буолар. Онон бу хатыҥ мас үрэх, үрэх устатын тухары үүнэр. Онон биһиги бу өбүгэлэрбит ото бу дьиҥэ туос иһити күннээҕи олохторугар туттар иһиттэрэ. Онон ити выставкаҕа турбут хаамы кэнники үлэлэр ити Васильева Анна Федотовна үлэлэрэ бааллар эбит. Итинтэн оттон бу ити кэннэ тоҕуһунан сылларга ыһылыы, тоҕуллуу кэмигэр бу туоһунан иистэнии, чэ уопсайынан бу былыргы өбүгэлэрбит дьарыктара умнулла быһыытыйбыттара. Онуттан бу биһиги дьоммут син кыралаан иистэнэн бэйэлэрэ тутан хаалбыттара. Онтон бу Варвара Тихоновна, Евдокия Васильевна кинилэр да бу именно биирдиилээн буолбакка бу элбэх күргүөмүнэн иистэнэр таһаарыылаах уонна оттон улахан хабааһыннаах буолуо диэн өйдөөннөр, тэрилтэ тэринэннэр анаан-минээн үлэлээн барбыттара. Онто кинилэр билигин, билигин буллаҕына бу нэһилиэк улуус эрэ аатын ааттаппаттар дии саныыбын. Кинилэр билигин бу именно саха норуотун бу туоһунан иистэнии дьарыгын эдэр кэнэҕэски көлүөнэҕэ уонна атын омуктарга тиэрдэр уонна көрдөрөр уже маастар-класс биэрэр улахан маастардар буола үүннүлэр. ытыктыыбыт уонна кинилэринэн киэн туттабыт. Биһиги дойдубутуттан бу туохтарынан эрэ туоһунан эрэ булбат, өссө биһиэхэ элбэх бу норуот эмчиттэрэ бааллар. Онон мин бэйэм санаабар бу кырдьык бээрийэ сирэ-уота именно бу дьоҥҥо туох айылҕаттан айдарыылаах дьон төрүүллэригэр анаан дойду диэбит курдук. Сөп, уоннаттан билигин уонна кинилэр бу кинигэлэрэ өбүгэ ситимэ диэн, ону өбүгэ ситимэ ситим быстыбатын туһугар сыллата туосчут оҕо лааҕырын үлэлэтэннэр билигин бу бэйэлэрин кэннигэр өссө элбэх оҕону үөрэтэн-такайан биһиги дойдубутуттан өссө элбэх маастар үүнэ тахса туруохтара диэн биһиги эрэнэбит. Онон бу бүгүҥҥү киэһэҕэ өссө эбии икки маастарданныбыт. Онон биһи үөрүүбүт үгүс. Уоннаттан бу кинилэр үлэлэригэр-хамнастарыгар бу Яна Викторовна Игнатьева кинилэр хара маҥнай саҕалыктарыттан кинилэри өйөөн тэбис-тэҥҥэ сылдьан бу маастардарбыт элбииллэригэр улахан өҥөлөөх уонна көмөлөөх диэн биһи нэһилиэк дьоно махтанабыт. Онон дьоммутугар бу хаастаах аҕа хаастаах ытыктыыр дьоммутугар баҕарыахпыт этэ доруобай буолун, дьоҥҥут-сэргэҕит, оҕолоргут, урууларгыт бары этэҥҥэ арыттыннар. Онон өссө даҕаны үлэҕит таһаарыылаах уонна киэҥ-куоҥ буолун диэн баҕа Этин этэн туран, бу бастатан туран эҕэрдэ суруктары туттарарбын көҥүллээн. Васильева Варвара Тихоновна. Сулаана Федоровна Уопсай эҕэрдэ Сертификаттаах За вклад в социальное и экономическое развитие Берлинского наслега почетное звание «Почетный гражданин Берлинского наслега» присваивается Васильевой Екатерине Николаевне, народному мастеру Республики Саха-Якутия. Почетное звание «Почетный гражданин Берлинского наслега» присваивается Васильевой Зинаиде Александровне, народному мастеру Республики Саха-Якутия. За многолетний добросовестный труд, почетный знак за вклад в социально-экономическое развитие Берлинского наслега вручается Васильевой Парасковье Николаевне, мастеру народных художественных промыслов Республики Саха-Якутия. Эҕэрдэлииргэ сыанаҕа ыҥырабыт дьоро күммүт ыҥырыылаах ыалдьытын Лариса Николаевна Каратаеваны, Табаҕа музыкальнай оскуолатын дириэктэрин. Биир дойдулаахтарын үөрүүлэрин үллэстэ эҕэрдэтин тиэрдэр Дьокуускай куоракка олорор Бээрийэ түмсүү салайааччыта Екатерина Гурьевна Турантаева. Үтүө киэһэнэн буоллун. Манна мустубут, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут ыалдьыттар, араас сиртэн кэлбит ыалдьыттар уонна Арчы түмсүү иистэнньэҥнэрэ. Мин биир дойдулаахтарбыт эҕэрдэ суруктарын ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Күндү биир дойдулаахтарбыт, Бээрийэ нэһилиэгин Арчы туосчуттар түмсүүлэрэ, эһиги Өбүгэлэрбит үгэстэрин сөргүтэн, туос тойугун ыллаппыккыт 30 сылынан куоракка олорор биир дойдулаахтаргыт түмсүүтүн аатыттан сахалыы сайаҕас тыллаах итии-истиҥ эҕэрдэ! Кыракый Бээрийэ нэһилиэгэр 30 сыллааҕыта аан бастаан Васильева Евдокия Васильевна туос мындыр тигиитин сөргүтэн үөлээннээхтэригэр үөрэтэн саҕалаабытыгар Тэрийэр дьоҕурдаах Васильева Варвара Тихоновна дьону түмэн Арчы туосчуттар түмсүүлэрин тэрийбиттэрэ. Бээдиэ туосчуттара 30 сыл устата талба талааҥҥытынан, туос тойугун ыллатан, төһөлөөх элбэх кэрэ оҥоһуктары айан таһаарбыккытын сөҕөбүт уонна киэн туттабыт. Эһиги өбүгэ ситимин салҕаан оҥорбут үлэлэргит Саха сиригэр аар-саарга аатыран Россияҕа, бэл Парижка тиийэ киһи аймах биһирэбилин ылбыта. 200-кэ тиийбэт эрэ нэһилиэнньэлээх кыракый Бээрийэ сириттэн уонча норуот маастара үүнэн тахсыбыта бу эһиги үлэҕит түмүгэ сөҕүмэр ситиһиитэ буолар. Баҕарабыт өссө да талба талааммыт муҥура суох сайда турдун, кэлэр кэнчээри ыччаттарбытын өбүгэ ситимин быспаттарын туһугар кэрэҕэ угуйа туруҥ, куоракка олорор биир дойдулаахтаргыт ахсынньы 13 күнэ 2024 сыл. Варвара Тихоновна эмиэ кэлин. Биһиги Бээрийэ орто оскуолатын профкомун уонна коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Сөбүһү манан сирэйдэтэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт ветеран учууталбытын Васильева Варвара Тихоновнаны. Арчы иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ тэриллибитэ 30 сылынан уонна Өбүгэ ситимэ диэн бастакы кинигэҕит күн сирин көрбүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиги айар эйгэҕитинэн, талба талааҥҥытынан айыллыбыт кэрэттэн кэрэ, сахалыы дьиҥ тыыннаах туос иһиттэргит киһини сөхтөрөллөр. Күндү киһибитигэр баҕарабыт үрдүк ситиһиилэри, иэйиини, дьоллоох олоҕу. Куруук үөрэ-көтө сырыт, мичилийэ сырыт, чаҕылхай сулустуу тырымныы сырыт. Бабарыһан. Эмиэ ветеран учууталбытын Арсентьева Марианна Терентьевнаны. Өссө биһиэхэ коллективпытыгар биир эдэркээн чэһин саҕалаабыта балай да буолла гынан баран биир талааннаах тарбахтаах коллегабытын, учууталбытын, директоры иитэр-үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччыны Васильева Екатерина Ивановнаны. Мин алаһа үҥкүү бөлөҕүн аатыттан эмиэ эҕэрдэ суругу туттарарбын көҥүллэһэн. Күндү киэн тутта саныыр дьоммут Арчы уран тарбахтаахтарын түмсүүлэрин иистэнньэҥнэрэ. Арчы иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ тэриллибитэ 30 сылынан бука барыбытын эҕэрдэлиибит. Түмсүүнү аан бастаан учуутал идэлээх Васильева Варвара Тихоновна уонна Васильева Евдокия Васильевна иилээн-саҕалаан үлэлэспиттэрэ. 30 сыл устата бу түмсүүттэн үгүс элбэх маастар иитиллэн тахсан, нэһилиэкпит аатын аар-саарга аатырта. киэҥ эйгэҕэ таһаарда. Биһиги Арчы түмсүү сыралаах үлэтин ытыктыыбыт, ситиһиилэринэн киэн туттабыт. Ылсыбыт үлэҕит үүнэр көлүөнэҕэ салҕанан бара туруохтун. Нэһилиэккит аатын, нэһилиэккит дьонун мэлдьи арчылыы, араҥаччылыы сылдьыҥ. Бука бары доруобай буолуҥ уонна дьоллоох буолуҥ. Кэккэҕит хаҥаатар хаҥаатын, ситиһиигит үрдээтэр үрдээтин. Итини этэн туран биһиги бу Алаһа Бээрийэ нэһилиэгин Алаһа үҥкүү нэһилиэ үҥкүү коллективин үҥкүүһүттэрэ сэмэй эрээри ис сүрэхпититтэн подарокпытын туттарарбытын көҥүллээн Варвара Билигин эҕэрдэлииргэ микрофону биэрэбит Семен Гаврильевич Васильев аатынан Арчы Бээрийэтээҕи культура киинин дириэктэригэр Константин Константинович Васильевка. Тыры өссө төгүл бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буоллун уоннаттан мин бу бастатан туран Арчы туосчуттар түмсүүлэрин бэйэм үлэлиир тэрилтэм аатыттан бу 30 сыллаах үбүлүөйдэринэн уоннаттан бу өбүгэ ситимэ диэн кинигэлэрэ тахсыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн онтон биһи кырдьык бу Арчы туосчуттар түмсүүлэрин кытта мин хара үлэлиэхпиттэн ити номнуо 20 сыл тэрилтэни халайан кэллим. Ол тухарыттан бу Варвара Тихоновнаны кытта биһиги олох ыкса үлэлээн туох баар араас тэрээһиннэргэ ыытар кинилэр да ыытар тэрээһиннэригэр биһи да ыытар тэрээһиннэрбитигэр хардары-таары сүрдээх элбэх тэрээһиҥҥэ күүскэ үлэлээн кэллибит. Оттон кинилэр бу кырдьык этиллибитин курдук биһиги нэһилиэкпитин эрэ буолбакка, улууспутун эрэ буолбакка, бу бүтүн саха омугун, саха культуратын, саха төрүт үгэһин бу бүтүн Россияҕа, аан дойдуга да диэтэхпинэ тылым бааһырбата буолуо ааттата сылдьар дьоммутугар оттон биһиги бэйэбит коллективпыт тэрилтэм аатыттан сиртэн халлааҥҥа диэри олох махталбытын тиэрдэбит. Оттон бу кырдьык маннык дьон биһиэхэ талааннаах дьон баар буолан биһиги нэһилиэк культурата, улуус культурата сайдарыгар туох да сүрдээх, туохха да тэҥнэммэт төһүү күүс буолар. Онуттан бу биһиги көлүөнэ дьолбут, бу маннык үтүө дьоннору кытта биһиги алтыһан үлэлээн үлэлии хамсыы сылдьарбыт. Онуттан баҕарыам этэ мин бу Арчы туосчуттар түмсүүлэригэр өссө даҕаны бу тэтими ыһыктыбакка салгыы үүнэ сайда турун диибин тус олоххутугарыттан бука барыгытыгар дьолу-соргуну ситиһиилэри. Оннуттан мин Биһиги бу Семен Гаврильевич Васильев аатынан культура Бээрийэтээҕи культура киинин коллектива бэйэбит эмиэ коллегаларбытыгар эҕэрдэ сурукпутун туттарарбытын көҥүллээн. Эҕэрдэ сурук туттарыллар Прасковья Николаевнаҕа. Эҕэрдэ сурук туттарылар Ольга Прокопьевнаҕа. Бүгүҥҥү Арчы үбүлүөйдээх күнүгэр ыраахтан-чугастан ыҥырыллан тиийэн кэлбит ыалдьыттарбытыгар өссө төгүл махтанан тураммыт бүгүн манна эҕэрдэ этэ кэлбит буоллаххытына бука баһаалыста общественнай түмсүүлэр, тэрилтэлэр представителлэрин сыанаҕа ыҥырабыт. Дьокуускай куораттан кэлбит ыалдьыт баар этэ уонна Борис Лакентьевич Заровняев, Бороҕоннооҕу оҕо искусствотын директора. Бу Арчы түмсүү 30 сыллаах бүлэйинэн бу туос тигитэ мээнэ киһи кыайбат үлэтэ. Чахчы үлэлэрэр күүстээх кыахтаах дьон илиистэнэр үлэлэрэ диибин. Мин бэйэм даҕаны маастар буолларбын бу туоска улаханы санаммат киһибин сөп. Онон уонна бу кинигэлэри сүрэхтэниитэ Өбүгэ ситимэ диэн кинигэ сүрэхтэниитинэн итиитик истини эҕэрдэлиибит. Уонна саамай главное киһиэхэ доруобуйа, бука барыларыгар доруобуйаны, ийэ кэргэттэригэр эйэлээх олоҕу өссө да үлэлээн айан-тутун диэн тураммын эһиэхэ бу онно-манна сылдьаргытыгар, быстакка сылдьаргытыгар диэн бу туохпун бэйэм кэппиккэ Ольга Прокопьевна бэйэм сэмэй билэхпин туттарбын. Өкүрдүк даҕаны бүгүн биһиги Уус Алданнар тумус туттар ытык дьоммут 30 сыллаах хорутуулаах үлэлэрин түмүк туоһулуур бу кинигэ сүрэхтэниитигэр кыттыыны ыла турарбыттан сүрдээҕин астынабын. Мен бу киненче үстэн киненче 14 сылларга начальник кэмнэрбэр оттон бу балары кытта ыкса сибээстэһэн сүрдээх суола суох нэһилиэккэ трактор трактор ыытан сэлээркэ биэрэн хайаан даҕаны бу Уус Алданы көмүскүөхтээхтэр диэн ыһыахтарга республиканский мероприятиеларга сүүрбүппүт көппүппүт аҕай. Варвара Тихоновна бу кинигэ ахтыгын суруй диэн эппитэ үһүс сылыгар биир сайын суруйдум ду урсута баайа буоламмын бу актыыбын оттон өр баҕа тардаммар биэрбитим онон хата кинигэҕэ киирэн хаалбыт эбиппин диэн ити үөрэ санаатым. Онон барыгытыгар аччыларга үрдээн үрдээн биэрэлэр астынабын үрдээх творческай дьоннор это бу мероприятиены бу хас чаас олордубутай ол тухары киһи көрө олорор курдук сылайбыт дьонно көһөрөдөрө харахтара көстүбэт бары даҕаны төссө тугу көрдөрдөрө битиэбит курдук онон барыгытыгар дьолу харгыны кытаатан бу үлэҕэ дөстө бу утумнаан ыччаттаргытыгар барылла турдун диэн этэбин музыкальная школа коллективын аатыттан эҕэрдэ хорукпутун хэбэ бэлэхпитин туттарабыт Тэрээһин түмүктүүр тылын биэрэбит Арчы туосчуттар түмсүүлэрин салайааччытыгар бары ытыктыыр киһибитигэр Варвара Тихоновна Васильеваҕа. Түмүктүүр кэмэ кэллэ. Сылайы илэйи да буолла, чыктааһын да буолла быһыылаах. Биһиги 30 диэн суруллабыт гынан баран дьиҥ-дьиҥэ биһиги 85 сылтан ити бэйэ дьахталларын тэрийэн иистэннэрбиппит Евдокиялыын, дьүөгэбинээн Дуннялыын. Онон оттон ол онтуйбутун улаханнык наһаа афишалаабатахпыт. Көннөрү дьахталлары хомуйа-хомуйабыт үөрэтэн кинилэри түүнү хатыыттан истэниигэ, оҕуруот тигиитигэр туох баарыгар барыта үөрэтэ сатаабыппыт. Уонна оттон кэлин тиһэх туоска киирбиппит уонна туоһунан дьарыктаныыга. Туос диэн ити дьүөгэбит Мария сөпкө этэр, ыарахан. Санаа хоту баран испэт. Уонна төһөнөн былыргыны тигэҕин даҕаны оччонон кини уустуктардаах буолар. Ону сорохтор билбэттэрэ буолуо. Только биһи тигэрбит былаһын тухары ыйытыгынан тигэбит. Хантан эрэ тыл быраҕан биэрэллэр. Ол тылынан сиэттэрэн былыргы биирдии кили тыл үөһэттэн түһэн кэлбитинэн сиэттэрэн онон көҥүллэтэн ити былыргы иһиттэри, хомуостары барытын ыраастаан Сууйан диэн буолбатах. Мария таххан эттиннэр эрэ. Ыраастаан диэбит көҥүллэтэн диэхэ эрэ баран тигэбит. Утаты эҕэрдэлээтиннэр куораттан кэлэр. Ону истэр билэр диэн ахсааннаах. Онтон билэр буоламмыт биһиги улахаҥҥа туохха даҕаны тиксибэккэ дьоммун-сэргэбин ыраастаан бачча тухары көрөн-истэн айаннарын суолун ыраастаан аҕалтаатым. Оннуттан кэннибэр тэппит аҕыйах туйахтаахпын. Онон кинилэр билигин даҕаны кэннигэр эдэрдэр үчүгэйдик этэҥҥэ иистэниэхтэрэ диэн толкуйдаахпын. Ити кинигэҕэ айан суола туһунан суруйбуппун өйдөөн-дьүүллээн аахтаххытына айанньыттар, суолга сылдьааччылар, ыраах айаннааччылар туһаныаххытын сөп. Ити биирэ. Мин уонна дьиибэргиргит буолуо абааһы эмээхсин хантан итиччэ элбэх спонсора буоларый диэн. Мин элбэх идэлээхпин. Эмчиппин билэҕит. Автодорожникпын, автомеханикпын, юристпын. Чэ, уонна да элбэх. Саамай чыпчаалын субуоҕа сүтэн хаалбыт оҕону булан дойдутун булларалларыгар көмөлөспүттээхпин. Ол аата ыраах. Суо диэн ханна баарын бары билэҕит, ол ыраах. Онно тиийиэххэ наада, онно баран көрдүөххэ наада. Холобура, киһи, киһи возможноһа диэн сүрдээх элбэх, ол иһиэхэ барыгытыгар баар, онтуойгытын кистэнэн саптан сылдьаҕыт, ол иһин тугу да билбэккит диэххэ. Билэ сатаабаккыт вернее. Сөп. Ол иһин мин элбэх киһиэхэ көмөлөһөбүн. Ытарҕаны көрдүүртэн, сүөһүнү-аһы көрдүүртэн, сүппүт киһини, сүөһүнү ханна баарын, дьэ, өлбүтү даҕаны диэххэ көрдүүртэн саҕалаан син элбэх киһиэхэ көмөлөһөбүн. Ол быһыытынан миэхэ ити спонсордар эмиэ наһаа аккаастаабакка көмөлөһөллөр. Ким төһөнү туһаммытынан, ким да хайдах саныырынан. Ол быһыытынан мин билигин эйиэхэ кэпсиэм Таатта оройуонун предпринимателэ Евгения Герасимовна Тарабукина көмөтүнэн мин билигин аҕыйах оҕолорбор бэйэм лично бэйэм диэххэ наҕараадаларбын туттарыахпын баҕарабын. Ханна баар эбитэ буолла. Марьяна ханна баарый? Библиотекаттан библиотека үлэһитинээн Марьяналыын биһиги сайыны быһа үлэлээтибит, күһүнү быһа үлэлээтибит, даже бүгүҥҥээҥҥэ тиийэ бииргэ үлэлии сылдьабыт. Ити кинигэ тахсыытыгар. Онон уһуннук үлэлээн бу биһиги лаппаахынан күрдьэҕинэн күрдьэн суруйбут биһи бары тыа дьонобут, бары хотонноохпут. Күрдьэҕинэн олох лаппа үчүгэйдик үлэлиибит. Оттон ручканан буоллаҕына наһаа үчүгэйи уохтук үлэлиибит. Ол үлүгэрдээҕинэн биһи күрдьэн таһаарбыт сурукпутун, күрдьэн таһаарбыт воспоминаниебытын адьас досконально ыраастаан кинигэ оҥорон таһаарарбытыгар улахан көмөнү оҥордулар. Ону биһиги туохпут диэн буолбатах, биһи үчүгэйинэн бэйэбит оҥордубут, ой да биһиги диэбэппит, биһигиниэхэ көмөлөһөр буоланнар, көмөлөһөннөр, ыраастааннар биһи маннык арыычча дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийимтиэ кинигэ буоларыгар тириэртибит. Онон тус бэйэм уонна Тарабукина Евгения Герасимовна миэхэ ол кинигэни таһаарарбар анаан биэрбит тугунан көмөлтөтүнэн махталбын Марьяна Николаевна биллэрэбин. Биһиги ыраах Сунтаартан хаамай табаарыстарбыт, чугас табаарыстарбыт наһаа чугас олорор ыаллар. Баара-суоҕа балтараа кубка айаннаан тиийэр сирбитигэр бааллар. Онно биһиги эмиэ балтараа кубка ыллаан-туойан, ытаан-соҥоон тиийбиттээхпит. Оннук да буоллаахтар этэ, онун билигин үчүгэй буолбутун аайы урукку сылдьарбытыгар наһаа оннук буолбатах этэ. Ону ол диэбэккэ бу кыргыттар Эммалаах Альбина даже биһи бээрийэбитигэр кытта тиийэ биһигини көрсө диэн кэлэллэр. Бу махталлаах суол. Ырааҕыттан иҥнибэттэр. Кинилэр чахчы биһигини үлэбитин өйүүр буоланнар бу туохха кэлэллэр. Онон бу кыргыттарбар махтал тылбын этэн туран бу суруйбут кинигэбитин Катя биһи туттарабыт. Спонсорбар Колесов Владимир Викторовичка Мүрү ас. Инникитин даҕаны саалаппытын үөрэннэриэм, онно миигин санаатын диэн Коммунсервис начальнигар Павлов Евгений Васильевичка. Итиннэрдээх элбэх сырыыга кэлии бары барыта кинитэ суох буолбат. Кини ийэлээх аҕатын кытта мин бииргэ үөрэммитим. Инньэ гынан онтуойбун киэн туттан, ханным сааҕынан хам баттаан кэллим, бардым даҕаны кыра да буоллар, төһө да буоллар, сырыым аайы көрүүчэйинэн даҕаны, хаччынан даҕаны көмөлөһүннэрэбин. Олох үйэбэр көрбөтөх киһим. Кэптэнитээҕи бааһынай хаһаайыстыба начальнига, бааһынай хаһаайыстыба баһылыга Бурнашов Анатолий Семеновичка. Бу Екатерина биһиги бу билигин даҕаны кини көмөтүнэн элбэхтик ыттан син көмөлөһүстүбүт хайа-хайабытыгар уонна киниэхэ бу биһиги күрдьэҕинэн күрдьэн диэбит курдук муҥнаан суруйбут кинигэбитин бэлэх уунабыт. Баар суох бырааппар Киһи нэһилиэк салайааччытынан үлэлии сылдьыбыт. Дьэ биһиги кырдьык даҕаны үрдүк арҕаһыттан түспэтэх дьоммут кини биһиэхэ элбэхтик барарбытыгар кэлэрбитигэр көмөлөһөн, үлэлиирбитигэр көмөлөспүтэ, нэһилиэгэр головаҕа олорон онон Аркадий Семеновичка эмиэ дьолу муннаан суруйбут кинигэбит. Эҕэрдэликкэ сыанаҕа ыҥырабыт дьоро күммүт ыҥырыылаах ыалдьытын Лариса Николаевна Каратаеваны. Үтө киэһэнэн буолуохтун манна мустубут Уус Алдан олохтоохторо, ыалдьыттара уонна бүгүҥҥү дьоро киэһэбит кыттыылаахтара саамай чугас күндү киһим Айыыһытым Варвара Тихоновна уонна кини кэрэҥ ардара эһигини барыгытын бу дьоро күнүнэн, дьоро киэһэнэн, кинигэҕит биһирэминэн, 30 сыллаах юбилейгытынаан ис сүрэхтэн Таатта Баайаҕатын аата бүгүн наһаа иһилиннэ. Мин бэйэм Таатта Баайаҕатыттан төрүттээхпин, Мандар Уус балтабын. Онон наһаа киэн тутта иһиттим. Бу дьоро киһиэхэ наһаа элбэхтэ хатыланна дии. Онон кэм туох представитель кэлэн кэлэн турар курдук сананыахха. Оннуттан дьиэ кэргэним, биргэ төрөөбүттэрим, саамай биһи күндү киһибит арчылыыр, араҥаччылыыр, аттыбытыгар өрүү баар киһибитин ис сүрэхтэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Самое главное бу орто дойдуга этэҥҥэ буолууну, өссө да уһуннук сүһүөххэр маннык сүүрэ сырыыт, барыта тэҥҥэ буолуу, кытаанах доруобуйаны, дьолу, соргуну, тапталы, кыргыттар баай буолун баҕаҕытынан, ыраас буолун тапталгытынан, күүстээх буолун санааҕытынан диэн алҕаатахпыт буоллун. Бэрбээкэй үҥкүүнэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр Алаһа үҥкүү бөлөҕө салайааччы Анастасия Васильева. Куораттан кэлбит дьону көрсүбүттэр. Бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэ кэллилэр дьоллоох Дьокуускай куораттан Сайсары түмсүү. Манна бары мустубуттарга. Уонна биһи Варвара Тихоновна кыра оҕолоро буоламмыт оттон хойут кэллибит быһыылаах. Убаастабыллаах Варвара Тихоновна, Бээрийэ туосчуттара Арчы түмсүүтүн 30 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Саныыр санаабытыттан сыыйа тардан, өйдүүр өйбүтүттэн быһа ылан, быһан ылан, сүрэхпит тибиититтэн туура тутан, эҕэрдэ истиҥин, баҕа санаа бастыҥын эһиэхэ аныыбыт. Туоһунан истэнэргит өссө да сайда үүнэ аар-саарга аатырдын. Туоска оһуор үҥкүүлүүр, көмүс инньэ сүүрэлиир, ситии Ситиигитин сыыйаҥҥыт мындыр далбар ойуулуур, кута-сүрэ сандаарар, оргууй ырыа ылланар, дьикти ойуу дьэргэйэр, харахтары сымнатар. Көмүс тарбах балбаара, оһуор ойуу хотуна, чахчы талаан эбиккин, туоһуҥ курдук сырдыккын. Сайсары түмсүү куораттан Дьокуускайтан. Мин бу Сайсары түмсүүнү тэрийбитим диэн мин оҕолорум отуттан тахха сыл үлэлээтилэр. Кинилэр уже сиппит-хоппут дьоннор, онно буоллаҕына кыһыл оҕолорум буоллахтара дии. Онон кыһыл оҕолоох киһи улааппыт оҕолорбор Оҕолорбун туттараарыбын манна ыҥырбытым. Пожалуйста, кэлиҥ эрэ. Ай Арчылар. Бу оҕолор куоракка олороллор. Бу мин саамай кыра атаах оҕолорум. Оннуттан хаһан баҕарар хайаамаҥ кинилэри туора көрүмэҥ. Кинилэри кытта бииргэ үлэлээҥ. Николай Ефимов диэн манна сороххут Үчүгэй аҕайдык билбэккэ буолуо эрээри, республикаҕа бастакы нүөмэрдээх туос иистэнньэҥэ диэн ааттыыбын. Тоҕо диэтэххэ, олох үчүгэйдик, ити Яна Викторовна билэр, олох үчүгэйдик иистэнэр уонна билигин бу үс сыл иһигэр арааһа 200-тэн тахха киһини мастер-класска үөрэттэ быһыылаах. Элбэх уонна эр дьоннору үөрэтэр. Онон буоллаҕына бу түмсүү кэнэҕэһин кэнэҕэс эр дьоннор, туоссуттар эр дьоннор киэннэрэ буолуо дуу диэн баҕа санаалаах бу түмсүүнү тэрийбитим дьиҥ-дьиҥэ. Тоҕо диэтэххэ туос үлэтэ сүрдээх кытаанах уонна кытаанах илиилээх киһи син тигэр. Уонна Иһитэппэтэхпин маарыын хаамай махтанабын адьас кытаанах кырыымчык кэммитигэр саамай ытыы-ытыы тикпиппит ити үөрэ турар Катя Васильевалыын. Ынырыктааҕы кытаанах үлэни толорон, илиибитин тобулута анньан баран ытаан харахпыт уутун соттообутта. Оннук диэн кытаанах үлэ. Ол гынан баран Уопсайынан туох диэн туос үлэтигэр үлэлиир буоллахха, эдэрдиин, кырдьаҕастыын иккиэн икки группа иккиэн олох ылсан үчүгэйдик үлэлээн итин улахаттар үчү билэллэр хайдах үлэлиири эдэрдэр бу уопсай үлэлээһиҥҥэ хайдах быһыылаах үлэлиэхтээхпитин бу эдэр оҕолор салгыахтара. Уонна Коля Николай Леонидович Ефимов аатын өссө даҕаны истиэххит, өссө даҕаны Бээрийэҕэ ээ Бороҕоҥҥо кэлэ сылдьыбыта, оннук үчүгэй, маннык үчүгэй үлэлээх киһини илдьэ сылдьаллар эбит диэн мин кинини үөрэппиппиттэн наһаа дуоһуйабын, үөрэбин уонна инники өссө элбэх ситиһиилэри ыраастыһатыыбын, өссө үчүгэй элбэх тиийиилэри бэлэмниэҕэ. Бу билигин кыыс хаппахчытын олоччутун, иһи көрбүккүт кыыс хаппахчыта хайдах тиийиллэрин, кыыс хаппахчытын олоччутун баара-суоҕа 2 ый иһигэр соҕотоҕун, представьте, соҕотоҕун кыыс хаппахчытын олоччутун тиктэ. Бу шедевр бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына титанический труд. Дьону бары туоһу сэҥээрээччилэр билиэххит, көрүөххүт, үлэтин билиэххит. Уонна оттон Сайсары, Сайсарыга антах өссө биир уоллаахпыт билигитэ өссө эбитэ буолла бэлэмнэниигэ сылдьааччы үс түөрт уол баар быһыылаах. Ортолор ээ бааллар, үөрэммит уолаттар бааллар. Онон уол группата бу Катяны эһиги кыыс диэмэҥ. Кини хайа да уолга бэриллибэт үтүө хаачыстыбалардаах, тулуурдаах, дьулуурдаах, күүстээх. Альпинист. Одним словом, альпинист кыыс. Уонна барыгытыгар оҕолорго урукку кынаттанан көппүт да, миигиттэн көппүт да оҕолорбор уонна хаҥа табыдал анньынаары гынан эрэр даҕаны оҕолорбор бэйэ-бэйэҕитин икки өттүттэн өйөһүҥ, өйдөһүҥ уонна туохтук бэйэ-бэйэҕититтэн кыбыстыспакка үөрэнсиҥ. Икки өттүгүтүгэр үөрэнсиэдээх үөрэнсиэххитин сөптөөх группалар диэн тэрийбитим. Хайдах буолар? Көрөн иһиэхпит. Сааныылаах юм буолла. Уонна дьэ бириэмэбит ыраатта билигин барыгытын Саха балаҕаныгар тиийэн чэйдиэххэйин, онно айаннааччылар айанныахпыт буоллаҕа дии. Үлэҕитин-хамнаскытын биһириибит, ситиһиилэргитин кэрэхсиибит, аламаҕай майгыгытын хайгыыбыт, элэккэй бэйэҕитин сэргиибит, саха омук олоҕун уһансан, өбүгэ төрүт үгэһин, саха омук сарсыҥҥытын, кэрэ кэтит кэскилин, кэрээбэккэ кэҥэтиһиҥ, үөрүү-көтүү үктэллэниҥ, сырдык сыдьаай арыалланыҥ. Өссө да күөлү баҕарабыт эһиэхэ, үөрүүгэ, сырдыкка тардыһыыгыт уҕараабатын, иэйэхсиккит эҥэрдэстин, айыһыккыт арыаллыы сырыттын, бу күн сиригэр бар үтүө кэрэ барыта эһиэхэ түмүстүн, алаһа дьиэҕит дьол-соргу сандаарынан тыгыахтын, олоххут санааҕыт хоту салаллан иһиэхтин диэн туран, Арчы түмсүү 30 сыллаах үбүлүөйүн үөрүүлээх чааһын түмүктүүбүт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри бука бары ыалдьыттары уопсай хаамыскаҕа түһүгэ сыанаҕа ыҥырабыт.